Unit 1 Words 努力、 Effort 夜明け、 Dawn 供給、 Supply 等級、 Grade 道具、 Instrument 手段、 Means 割合、 Rate 主題、 Subject 接近方法、 Access 一見、 Glance 引き渡し、 Surrender 職業、 Profession 建築、 Architecture 状況、 Condition 習慣、 Habit 心配、 Trouble 葬式、 Funeral 対話、 Dialogue 不足、 Shortage もの、 Stuff 離婚、 Divorce 飲食物、 Diet 指示、 Instruction 風味、 Flavor うたた寝、 Nap 大多数、 Majority 役割、 Role 薬、 Medicine 財政、 Finance 運、 Fortune 出来事、 Incident 事柄、 Affair 食欲、 Appetite ゴミ、 Trash 政治 Politics を数える、 Count を展示する、 Display を味わう、 Taste の用意をする、 Prepare を加える、 Add に食べ物を与える、 Feed を消費する、 Consume を減らす、 Reduce を伝達する、 Communicate を見積もる、 Estimate 続く、 Last をつかむ、 Seize を飾る、 Decorate 及んでいる、 Range をちんがりする、 Rent を縫う、 Sow 叫ぶ、 Exclaim じっと見つめる、 Stare 腐る、 Decay を持つ、 Possess 横たわる、 Lie を励ます、 Cheer を拭く、 Wipe かなと思う、 Wonder を購入する、 Purchase を継ぐ、 Pour をこぼす、 Spill 上がる、 Rise を吊るす、 Hang を蓄える、 Store を延期する、 Postpone に知らせる、 Inform を修理する、 Fix 返事する、 Reply を保護する、 Protect 家庭の、 Domestic 避けられない、 Inevitable ありそうな、 Likely 異なった、 Distinct よく知られた、 Familiar 年一回の、 Annual 生きて、 Alive 似ている、 Alike 便利な、 Convenient 適した、 Adequate わずかな、 Slight 裸の、 Bare ゆるい、 Loose たびたび起こる、 Frequent 無駄な、 Vain 私的な、 Private 慣れた、 Accustomed 予備の、 Spare ザラザラした、 Rough 高価な、 Precious 遠い、 Distant 価値がある、 Worth 利用できる、 Available 打ち解けた、 Casual 気づいている、 Conscious 正確な、 Exact 十分な、 Sufficient さらなる、 Further ありふれた、 Ordinary しきりに、従って、 Eager Unit 1 Phrases 私の夢を叶えるために努力する。 Make efforts to realize my dreams. 夜が明けかかっている。 Dawn is going to break. 供給と需要の不均衡。 The supply-demand imbalance. 一番上の等級のワインを注文する。 Order a top-grade wine. 特別な道具を使って作業する。 Work with a special instrument. 私には交通手段が何もない。 I don't have any means of transportation. 失業率。 The unemployment rate. この本は環境問題を主題としている。
This book is on the subject of environmental issues. その店に行く方法は一つしかない。There is only one means of access to the shop. 彼女をちらっと盗み見る。Steal a glance at her. 人質の引き渡し。The surrender of hostages. あなたはどんな職業に就きたいですか？ What profession would you like to enter? この寺は当時の建築様式の良い例だ。This temple is a good example of that period's architecture. その建物は良い状態だ。The buildings are in good condition. 早起きの習慣を身につける。Develop the habit of rising early. 何か悩み事ですか？ What's the trouble? 友人の葬式に参列する。Attend the funeral of my friend. 核問題についての対話。A dialogue on nuclear issues. 食料不足について心配する。Worry about a shortage of food. それを私に送ってください。Please send me the stuff. 離婚する。Get a divorce. 高カロリー食。High calorie diet. プロの料理人の指示のもとで。Under the instruction of a professional cook. 香辛料の風味がいっぱいで。Be full of spicy flavor. 仮眠する。Take a nap. 私たちのクラスの大多数。The majority of our class. 重要な役割を果たす。Play a significant role. 咳の薬を飲む。Take some cough medicine. 家計の危機。A crisis with domestic finances. 私は幸運にも彼に会った。I had the good fortune to see him. 今日、ちょっとした出来事があった。There was a little incident today. 私は時事問題に興味を持っています。I'm interested in current affairs. 私は暑いと食欲がなくなる。I lose my appetite when it is hot. すべてのゴミが収集された。All the trash was collected. 政党政治について多くを知っている。Know a lot about party politics. メンバーを数える。Count the members. 店員は棚に最新作を展示した。The clerk displayed the latest works on the shelf. 新しいビールを味わう。Taste a new beer. 食事の用意をする。Prepare a meal. コーヒーに砂糖を加える。Add sugar to the coffee. 動物たちに餌を与えないでください。Don't feed the animals. 1日に2000キロカロリーを消費する。Consume 2,000 kilocalories a day. 事故の件数を減らす。Reduce the number of accidents. その知らせを伝える。Communicate the news. 人口を概算する。Estimate the population. その戦争は3年間続いた。The war lasted for 3 years. 成功するためのチャンスをつかむ。Seize a chance to succeed. 花で部屋を飾る。Decorate a room with flowers. これらのカバンの値段は25ドルから50ドルに及ぶ。These bags range in price from $25 to $50. 1日150ドルで車を借りる。Rent a car for $150 a day. 手でドレスを縫う。Sew dresses by hand. 大声で叫ぶ。Exclaim in a loud voice. 一人の男性が私をじっと見ていた。A man stared at me. その橋の支柱は腐りかけている。The bridge's supports are decaying. 優れた能力を持つ。Possess superior capacity. しばらくベッドに横になる。Lie on the bed for a while. 彼女は選手たちを励ました。She cheered the players up. 皿をタオルで拭く。Wipe the dishes with a towel. 彼はどうやってそこに行くか悩んだ。He wondered how to get there. 新しい自転車を買う。Purchase a new bicycle. もう少しお茶をついでいただけますか？ Could you pour me some more tea? 彼女は私の本の上にコーヒーをこぼした。She spilled coffee on my book. 太陽は東から昇る。The sun rises in the east. 天井から模型飛行機を吊るす。
Hang a model plane from the ceiling. 冬に備えて燃料を蓄える。Store fuel for the winter. 来月までその計画を延期する。Postpone the plan till next month. 会議の日程を彼に知らせる。Inform him of the date of the meeting. 私はコンピューターを修理してもらわなければならないだろ I'll have to get my computer fixed. う。彼女は決して私に返事をしなかった。She never replied to me. 製品が傷まないよう保護する。Protect products from damage. 家庭裁判所。A domestic relations court. 国の労働力規模の減少は避けられない。A decline in the size of the nation's workforce is inevitable. ありそうな作り話をする。Tell a likely tale. この機械は異なった4つの部品から成り立っている。This machine is made up of 4 distinct parts. この物語は子供たちに馴染みがある。This story is familiar to children. 年1回の健康診断を受ける。Have an annual checkup. 戦争から生きて帰る。Come back alive from the war. 彼らはとてもよく似ている。They look very much alike. 便利な道具。A convenient tool. この植物に適当な量の水を与える。Give this plant an adequate amount of water. 微熱がある。Have a slight fever. 裸足で走る。Run in bare feet. 私はゆるいジャケットを着るのが好きだ。I like to wear loose jackets. 頻繁に電話がかかってくる。Have frequent phone calls. 私たちの努力は無駄になった。Our efforts have been in vain. 施設の警備員を雇う。Hire private bodyguards. 私はコンタクトレンズをつけることに慣れていない。I haven't become accustomed to wearing contact lenses. 予備の自宅の鍵を作る。Make a spare key for my house. ザラザラした手にクリームを塗る。Rub cream on rough hands. 高価な結婚指輪。A precious wedding ring. 病院はここから100メートルの距離にある。The hospital is 100 meters distant from here. この絵にはどれだけの価値がありますか？ How much is this painting worth? そのジムは1日24時間利用可能である。The gym is available 24 hours a day. 打ち解けた雰囲気を作り出す。Create a casual atmosphere. 私は自分の弱点に気づいている。I'm conscious of my own weaknesses. 正確な到着時刻。The exact arrival time. 快適に暮らすのに十分な収入。Sufficient income to live comfortably. さらなる詳細は私にご連絡ください。For further details, contact me. 平凡な生活にうんざりする。Get bored with an ordinary life. 彼女は他人を助けることに意欲的だ。She is eager to help others. Unit 2. Words. 利益、 benefit, 料金、 charge, 産業、 industry, 相続人、 heir, 大使、 ambassador, 役人、 officer, 遺産、 legacy, 内閣、 cabinet, 教会、 border, 法人、 corporation, 結果、 result, 保証、 guarantee, 保険、 insurance, 農業、 agriculture, 年金、 pension, 少数派、 minority, 民主主義、 democracy, 賃金、 wage, 人口、 population, 条約、 treaty, 状況、 situation, 目的、 purpose, 価値、 value, 労働組合、 union, 特許、 patent, 候補者、 candidate, 共和国、 republic, 割合、 proportion, 会議、 conference, 軍隊、 military, 地域、 region, 危険、 hazard, 政治、 administration, 税金、 tax, 選挙、 election,
交渉、 negotiation, 職務、 duty, 会社、 firm, 収入、 income, 費用、 expense, 悪、 vice, 借金、 debt, 預金口座、 account, 合計、 sum, 頂上 summit, を試みる、 attempt, に警告する、 warn, を妨げる、 interrupt, の原因となる、 cause, に与える、 provide, を含む、 involve, を明らかにする、 reveal, を得る、 gain, を広げる、 spread, を提供する、 offer, にとって変わる、 replace, に関係する、 concern, 餓死する、 starve, を追う、 pursue, を立証する、 prove, 悲鳴を上げる、 scream, をみなす、 regard, を解雇する、 dismiss, 投票する、 vote, を延期する、 extend, 爆発する、 explode, を豊かにする、 enrich, を発表する、 announce, を押しつぶす、 crush, を許す、 permit, を廃止する、 abolish, 逃げる、 escape, を確認する、 confirm, を要求する、 demand, を設立する、 establish, 公の、 official, ふさわしい、 proper, 第一位の、 primary, 重大な、 significant, 込み入った、 complicated, 市民の、 civil, 目に見える、 visible, 二者択一の、 alternative, 強烈な、 intense, 逆の、 reverse, 経済の、 economic, 恐ろしい、 scary, 即座の、 immediate, 非常に小さい、 minute, 当然支払われるべき、 due, 社会の、 social, 財政上の、 financial, 裕福な、 wealthy, 共通の、 common, 劣った、 inferior, 全体の、 entire, 永続する、 permanent, 小さい方の、 minor, 大きい方の、 major, 不明瞭な、 obscure. Unit 2 Phrases 社会の利益のために、 For the benefit of society, 電気料金を支払う、 pay the charge for the electricity, 自動車産業の衰退、 a decline in the car industry, 莫大な資産のただ一人の相続人、 the only heir to a vast estate, 駐日イギリス大使、 the British ambassador to Japan, 地方公務員、 a local government officer. 彼は大いなる遺産を残した。 He left a great legacy, 内閣支持率、 the level of support for the cabinet, 愛と友情の境界、 the border between love and friendship, その法人の業務活動、 business activity of the corporation. 試験で素晴らしい結果を出す。 Get an excellent result in the exam. そのカメラは保証期間中だ。 The camera is under guarantee. 火災保険に入っていますか？ Do you have fire insurance? 世界の農業について話し合う。 Discuss the world's agriculture. 年金だけで生活する。 Live only on a pension. 少数派の意見を尊重する。 Value the opinions of a minority. 民主主義の原理。 The principles of democracy. 週に$600の賃金で。 At wages of $600 a week. 高齢化する人口について議論する。 Discuss the aging population. 平和条約を結ぶ。 Make a peace treaty. この厄介な状況を処理する。 Deal with this difficult situation. 子供たちを静かにさせておくという目的で。 For the purpose of keeping children quiet. 彼の業績は大きな価値がある。 His achievement is of great value. 従業員の組合。 The employees' union. 特許を申請する。 Apply for a patent.
この候補者はその選挙で落選した。This candidate was unsuccessful in the election. 中華人民共和国。The People's Republic of China. 食品に使われたお金の割合。The proportion of money spent on food. その会議は延期になった。The conference was put off. 在日米軍。The U.S. military in Japan. この地域で最も魅力的な都市。The most attractive city in this region. 職業上の危険。An occupational hazard. 中央政府の行政。Administration of the central government. 私の給料は税金を差し引いて20万円だ。My salary is 200,000 yen after tax. 大統領選挙を実施する。Call a presidential election. 誘拐犯と交渉を行う。Have negotiations with a kidnapper. 教員の職務。The duty of a teacher. その会社は名古屋に支店がある。The firm has a branch in Nagoya. 従業員の所得水準。The level of income for workers. その出費に対する十分な利益。Enough benefit for the expense. 彼女は悪とは無縁だ。She is free of the vice. 私はトムに1万円の借金をしている。I owe Tom a debt of 10,000 yen. 彼女の口座に金を振り込む。Pay money into her account. 1たす1の合計。The sum of 1 plus 1. 頂上に到達するのに何時間も要する。Take hours to reach the summit. 彼は打開することを試みた。He attempted to make a breakthrough. 室内にいるようにみんなに警告する。Warn everybody to stay inside. 番組を中断する。Interrupt the program. 私は風邪が彼の頭痛の原因だと思う。I think a cold caused his headache. 私は警察にいくつかの情報を与えた。I provided the police with some information. さまざまな要因を含む。Involve a number of factors. 彼は本音を明らかにした。He revealed his true intention. その雑誌は若者の間で人気を得た。The magazine gained popularity among young people. その噂を広める。Spread the rumor. 彼女は私にキャンディーを差し出した。She offered me a candy. その新しい考えは古いものにとって変わった。The new idea has replaced the old one. その問題は私たちみんなに関係する。The problem concerns us all. 彼は餓死しなかった。He didn't starve to death. 学問的な目標を追求する。Pursue an academic goal. 彼女の実力を証明する。Prove her real ability. 痛みに悲鳴を上げる。Scream in pain. バナナをおやつとみなす。Regard a banana as a snack. その従業員を解雇する。Dismiss the worker. 選挙で彼女に投票する。Vote for her in an election. 発売日を延期する。Extend the release date. そのトラックは爆発した。The truck exploded. 私は語彙を豊かにするためにたくさんの本を読んでいる。I read a lot of books to enrich my vocabulary. 彼の死を発表する。Announce his death. 空き缶を片手で握って潰す。Crush an empty can in one hand. 彼女が夜に外出するのを許す。Permit her to go out at night. 馬鹿げた制度を廃止する。Abolish a foolish system. 都会の生活から逃れる。Escape from urban life. 飛行機の予約を確認する。Confirm the flight reservations. より良い待遇を要求する。Demand better treatment. あなたの学校はいつ創立されたのですか？ When was your school established? 公的式典に参加する。Attend an official ceremony. パーティーにふさわしい服装。Proper clothes for the party. 私の一番の心配事。My primary concern. 彼はこのクラスで重要な役割を果たした。He played a significant role in this class. 複雑な説明。A complicated explanation. 市民活動に参加する。Participate in civil activities. 目に見える証拠を出す。Bring out visible evidence.
仕事か結婚か二者択一の選択。The alternative choices of a career or marriage. 彼に対して強烈なライバル意識を持つ。Have an intense rivalry with him. これら2つの文を逆の順で読みなさい。Read these two sentences in reverse order. 米国大統領は経済援助を約束した。The U.S. president promised economic aid. 彼は怖い体験について話し始めた。He began to talk about his scary experiences. 即時の行動をとる。Take immediate action. 彼は彼女の小さな変化を見つけた。He detected minute changes in her. 彼らに支払われるべき金。The money due to them. 社会問題に対処する。Deal with social problems. 財政的援助を申請する。Apply for financial aid. 彼は裕福な家庭に生まれた。He was born into a wealthy family. 私たちには共通の目的がある。We have a common goal. この車は品質においてあれよりも劣る。This car is inferior in quality to that one. 国全体に影響を及ぼす。Affect the entire country. 永久歯が生えた。A permanent tooth grew. 少ない方の分け前をもらう。Receive a minor share. 私は財産の大部分を失った。I lost the major part of my estate. 不明瞭な説明をするのはやめてください。Stop making obscure explanations. Unit 3. Words. 脅迫、 Threat. 善、 Virtue. 緊張、 Tension. 感謝、 Gratitude. 暴力、 Violence. 論点、 Issue. 歓喜、 Delight. 見解、 Viewpoint. 抗議、 Protest. 深い悲しみ、 Grief. 匂い、 Scent. 責任、 Responsibility. 教育、 Education. 予報、 Forecast. 感覚、 Sensation. 同情、 Sympathy. 恥、 Shame. 衝動、 Impulse. 本能、 Instinct. 影響 Impact. を批評する、 Criticize. 賛成する、 Agree. ためらう Hesitate. を面白いと思わせる Amuse. をかき乱す Disturb. を困惑させる Confuse. を魅了する Fascinate. であるらしいと疑う Suspect. を褒める Praise. を悟る Realize. を拒絶する Reject. を祝う Celebrate. に責任を負わせる Blame. だと思う Suppose. 衰える Fade. を引きつける Attract. を推測する Guess. に賛成する Approve. を大事にする Cherish. を驚かせる Astonish. を予言する Predict. の感情を害する Offend. 顔をあからめる Blush. にさせてやる Let. を否定する Deny. を刺激する Stimulate. ため息をつく Sigh. を非難する Condemn. を侮辱する Insult. を容赦する Excuse. に反対する Oppose. を予期する Expect. を正しく理解する Appreciate. を強く望む Desire. に乗り損なう Miss. を悩ませる Annoy. を想像する Imagine. を突き止める Locate. 不平を言う Complain. を後悔する Regret. 間違いのない Accurate. 受動的な Passive. 有能な Efficient. 従らない Reluctant. 厭わない Willing. 無関心な Indifferent. 頑固な Stubborn. 油断のない Alert. 誤った False. 論理にかなった Logical. 楽天主義の
optimistic, 必死の、 desperate, 驚くべき、 marvelous, 一般的な、 general, イライラした、 irritated, 怖がる、 scared, 確信している、 certain, バカバカしい、 silly, 冷酷な、 cruel, 前向きな、 positive, 否定的な、 negative, 正直な、 sincere, 思いやりがある、 considerate, 熱心な、 keen, 厳しい、 strict, 複合の、 complex, 恐ろしい、 terrible, 失望した、 disappointed, 耳を傾けない、 deaf, 巨大な、 huge, 失礼な、 rude, 好奇心が強い、 curious, 控えめな、 modest, 神経質な、 nervous, 本気の、 serious, 気前の良い、 generous, 不快な、 nasty, 分別のある、 sensible, 取り乱している、 upset, 熱狂的な、 enthusiastic. Unit 3 Phrases. 地球上の生命に脅威を与える。Pose a threat to life on earth. 彼は徳の高い人である。He is a man of high virtue. 緊張を和らげる。Ease the tension. あなたたちに私たちの感謝の意を表す。Show our gratitude to you. 暴力行為を非難する。Condemn an act of violence. この問題に関する論争。The debate over this issue. 家族と喜びを分かち合う。Share the delight with my family. 彼は自分の見解を私に押し付けた。He pressed his viewpoints on me. 消費者からの抗議の電話。Protest calls from consumers. 悲しみを乗り越える。Get over the grief. ラベンダーの香り。The scent of lavender. あなたは自分の行動に責任を持つべきだ。You should take responsibility for your actions. 音楽教育を受ける。Receive a musical education. 天気予報。A weather forecast. 手の感覚がなくなる。Lose sensation in the hands. あなたにいくらか同情します。I feel some sympathy toward you. 恥ずかしいことだが、私は年に数冊しか本を読まない。To my shame, I read only a few books a year. 彼女に会いたいという衝動に駆られる。Feel an impulse to meet her. 母親が持つ生来の本能。A mother's natural instinct. 観光の環境的影響。The environmental impact of tourism. テレビゲームを批評する。Criticize video games. 彼らの意見に賛成する。Agree with their opinion. その靴を買うのをためらう。Hesitate to buy the shoes. 彼の話はいつも面白い。His stories always amuse me. その出来事が私の心の平和をかき乱した。The incident disturbed my peace of mind. 私はちょっと混乱した。I got a little confused. 私は彼に魅了された。I was fascinated with him. 彼女がそこにいたのではないかと疑う。Suspect she was there. 彼女を褒めちぎる。Praise her to the skies. 自然がいかに力強いかに気づく。Realize how powerful nature is. 彼女は彼の援助の申し出を断った。She rejected his offer of help. 私たちの母の誕生日を祝う。Celebrate our mother's birthday. 彼は失敗の責任を私に負わせた。He blamed me for his failure. 私はそれを認めざるを得ないと思う。I suppose I have to admit it. 男は霧の中に消えていった。A man faded into the fog. 店に客を引き寄せる。Attract customers to the store. 答えを推測する。Guess the answer. 予算案を承認する。Approve the budget. 私は家族を大事にしている。I cherish my family. 世界を驚かせたニュース。
The news that astonished the world. 実験の結果を予測する。Predict the outcome of the experiment. 彼は無礼な態度によって妻を怒らせた。He offended his wife with his rude behavior. 恥ずかしくて赤面する。Blush with shame. 彼女は私に車を運転させてくれなかった。She didn't let me drive the car. 彼は罪を犯したことを否定した。He denied committing the crime. その匂いは私の食欲を刺激する。The smell stimulates my appetite. 安堵のため息をつく。Sigh with relief. テロは悪であるとして非難する。Condemn terrorism as evil. 私は彼が私を侮辱したことを許せない。I can't forgive him for insulting me. 彼は彼女のわがままを許した。He excused her for being selfish. 核兵器の保有に反対する。Oppose the holding of nuclear weapons. 私は彼が来るとは全く予想していなかった。I never expected him to come. 私は彼の小説を評価している。I appreciate his novel. 自由になることを強く望む。Desire to be free. 私は最終バスに乗り損ねた。I missed the last bus. 彼女は失礼な態度で私を悩ませる。She annoys me with her rude attitude. 教師になった自分を想像しなさい。Imagine yourself to be a teacher. なくした鍵の場所を突き止める。Locate the lost key. 給料について不平を言う。Complain about my salary. 彼は自分がしたことを後悔した。He regretted what he had done. 法律についての正確な知識。Accurate knowledge of the law. 消極的な態度をとる。Take a passive attitude. 彼女は有能な医者だ。She is an efficient doctor. 彼女は部屋の掃除を渋った。She was reluctant to clean her room. 彼は何でも試すことを厭わない。He's willing to try anything. 彼女は政治に無関心だ。She is indifferent to politics. 頑固な老人。A stubborn old man. 彼女はあらゆる危険に用心している。She is alert to every danger. 事実に反する噂を広める。Spread a false rumor. もっともな結論に達する。Come to a logical conclusion. 彼は楽天的な人だ。He is an optimistic person. 成功するために必死の努力をする。Make desperate efforts to succeed. その国の動物の生態は驚くべきものだ。The country's animal life is marvelous. 一般的な意見。The general opinion. 私はその騒音にイライラしている。I am irritated by the noise. 私は一人で寝るのが怖い。I am scared to sleep alone. 私たちのコーチは勝利を確信している。Our coach is certain of victory. 私はバカバカしい漫画が大好きだ。I love silly cartoons. 冷酷な発言をする。Make a cruel statement. 積極的な態度。A positive attitude. 彼は何にでも否定的だ。He is negative about everything. 心からの謝罪をする。Make a sincere apology. 彼は友人に対して思いやりがある。He is considerate of his friends. 彼女は読書に熱中している。She is keen on reading. 私の父は作法に厳しい。My father is strict about manners. 汚染の複合的な問題。The complex issue of pollution. この食べ物はひどい味がする。This food tastes terrible. 失望した顔をする。Make a disappointed face. 彼女は彼らの抗議に耳を貸さない。She is deaf to their protests. 道路から巨大な岩を撤去する。Remove a huge rock from the road. 彼女は上司に対して無礼だった。She was rude to her boss. 子供たちは常に好奇心が強い。Children are always curious.
彼は成功を鼻にかけない。He is modest about his success. 彼らは自分たちの健康に関して神経質だ。They are nervous about their health. 私は本気で転職を考えている。I am serious about changing my job. 被災者に惜しみのない援助をする。Give generous help to victims. このカレーは悪臭を発している。This curry gives off a nasty smell. 分別のある態度をとる。Have a sensible attitude. 彼女はその事故のことで取り乱している。She is upset about the accident. ビートルズの熱狂的なファンたち。Enthusiastic fans of the Beatles. Unit 4. Words. 装備、 equipment, 辞書、 estate, 物、 object, 経験、 experience, 同僚、 colleague, 一部、 portion, 眼薬、 pill, 足跡、 track, 積み荷、 load, 計画、 scheme, 特性、 property, 有用性、 utility, 意図、 thread, 驚き、 alarm, 前後関係、 context, 段階、 phase, 手順、 procedure, 脅威、 menace, 機会、 opportunity, 任務、 mission, 優先、 priority, 特権、 privilege, 物質、 substance, 例、 instance, 任命、 appointment, 注意、 attention, 輝き、 glow, 構成要素、 component, 事業、 enterprise, 契約、 contract, 報酬、 reward, 危機、 crisis, 欠如、 lack, 表面、 surface, 機能 function, を獲得する、 obtain, に納得させる、 convince, に保証する、 assure, を制限する、 limit, 頼る、 depend, を稼ぐ、 earn, を直す、 mend, 取り扱う、 deal, を適用する、 apply, を製造する、 produce, を分ける、 share, を昇進させる、 promote, を雇う、 employ, を輸入する、 import, を分配する、 distribute, を受け取る、 accept, に従う、 obey, に意見を求める、 consult, を放送する、 broadcast, を広告する、 advertise, を作る、 manufacture, を決定する、 determine, を断言する、 assert, を期する、 attribute, に命じる、 command, を決心する、 resolve, を操作する、 operate, を許可する、 allow, を吊り下げる、 suspend, を見落とす、 overlook, を達成する、 achieve, を向ける、 direct, を扱う、 handle, を禁止する、 forbid, を許す、 forgive, を除外する、 omit, をやめる、 quit, を取得する、 acquire, を占める、 occupy, に強いる、 force, を必要とする、 require, に値する、 deserve, 退職する、 retire, を説得する、 persuade, を要求する、 claim, 完全な、 absolute, 前者の、 former, 後者の、 latter, 責任がある、 responsible, 実際の、 actual, 正しい、 correct, おおよその、 approximate, 次の、 following, はじめの、 initial, 最終の、 ultimate, 単純な、 plain, きつい、 tight, 全部揃った、 complete, 固定された、 steady, 政治の、 political, 一時的な、 temporary,
かなりの、considerable, 主な、 principal, 特定の、 specific, 具体的な。 concrete. Unit 4 Phrases 探検家たちに食料と装備を与える。Provide the explorers with food and equipment. 私たちは彼の所有地が広いと知って驚いた。We were surprised to find his estate was large. 電話の下にあるものは何ですか？ What's the object beneath the telephone? 辛い経験に立ち向かう。Face up to painful experiences. 私は同僚の前で怒られた。I was told off in front of my colleagues. 彼は責任の一部を負っている。He bears a portion of the blame. 睡眠薬を飲む。Take a sleeping pill. 動物の足跡をたどる。Trace animal tracks. 積み荷がトラックから転げ落ちた。The load fell off the truck. 事業計画を実行する。Carry out a business scheme. 電気の特性。A property of electricity. 有用性を欠いている。There is a lack of utility. ナイロン製の糸。Nylon thread. 私は驚いて足を引っ込めた。I drew my feet back in alarm. 文脈によって異なる。Differ according to the context. 決定段階に達する。Come to the decision phase. 手順を踏む。Follow a procedure. 社会への脅威。A menace to society. 機会を捉えて中国を訪れる。Take an opportunity to visit China. 特別な任務を負って。On a special mission. 私の最優先事項は英語力を上げることだ。My first priority is to improve my English. 税制上の特権を受ける。Enjoy tax privileges. 添加物。An added substance. 悪い推理の例。An instance of bad reasoning. 部長に任命される。Win an appointment as a manager. 子供たちに注意を向けなさい。Direct your attention to the children. 夕日の輝き。The glow of the sunset. 私たちの体の重要な構成要素。An important component of our body. 新しい事業のための資金。Funds for the new enterprise. 私はその会社と契約している。I'm under contract to the company. 息子に対して褒美が与えられた。A reward was given to my son. なんとか危機を乗り切る。Managed to survive the crisis. 天然資源の欠如。A lack of natural resources. 海面。The surface of the sea. そのコンピューターの機能。The function of the computer. 社長の地位を獲得する。Obtain the presidency. 私が真剣であることを彼女に納得させた。I convinced her of my sincerity. 彼女に私たちの支援を保証する。Assure her of our support. 参加者の人数を制限する。Limit the number of participants. 金銭面で両親に頼る。Depend on parents for money. お金を稼ぐ。Earn money. 私はこのドアを修理してもらわなければならない。I have to have this door mended. 輸入食品を取り扱う。Deal with imported foods. 厳しいルールを適用する。Apply strict rules. 冷凍食品を製造する。Produce frozen food. 他人と作業を分担する。Share tasks with others. 彼をチームリーダーに昇進させる。Promote him to team leader. 大卒者を採用する。Employ college graduates. 石炭を輸入する。Import coal. 富を分配する。Distribute wealth. ディナーへの招待に応じる。Accept an invitation to dinner. 規則には従わなければならない。You must obey the rules. 専門家に意見を求める。Consult a specialist. 番組を放送する。Broadcast a show. 新刊本を宣伝する。Advertise a new book. この工場は車を製造している。This factory manufactures cars. 将来の進路はもう決めましたか？ Have you determined your future course? 彼女は彼は正しいと断言している。She asserts that he is right.
彼女の成功を彼女の家族のおかげと考える。Attribute her success to her family. 生徒たちに静かにするよう命じる。Command students to be quiet. 東京大学に行くことを決心する。Resolve to go to Tokyo University. どうやってこの機械を操作するのか教えてください。Tell me how to operate this machine. ここでは釣りは許可されていません。You are not allowed to fish here. 窓から風鈴を吊り下げる。Suspend wind chimes from the window. 重大な過失を見落とす。Overlook a critical error. 私はやりたかったことをすべてやり遂げた。I achieved all I wanted to. 彼の怒りは私に向けられた。His anger was directed against me. 難しい問題を扱う。Handle a difficult problem. あなたには私の家への出入りを禁止する。I forbid you to enter my house. 私は決してあなたを許さない。I'll never forgive you. 名前から継承を省略する。Omit titles from names. 喫煙をやめる。Quit smoking. 一夜にして莫大な財産を得る。Acquire a vast fortune overnight. 漫画が私の本棚の大部分を占めている。Comics occupy a great part of my bookshelf. 悪天候のため試合を中止せざるを得なかった。Bad weather forced us to call off the game. 私の靴は修理が必要だ。My shoes require repairing. 彼女の努力は称賛に値する。Her efforts deserve praise. 早期退職する予定だ。Plan to retire early. 彼女を説得して自殺しようとするのをやめさせる。Persuade her out of attempting suicide. 損害に対して2万ドルを要求する。Claim $20,000 for damages. 完全な失敗。An absolute disaster. 前の校長はハゲだった。The former principal was bald. 彼は後者の種類に分類される。He falls into the latter category. 責任がある地位につく。Take a responsible post. 来訪者の実数。The actual number of visitors. 正しい答えを丸で囲む。Circle the correct answer. おおよその見積もり。An approximate estimation. 次のページを読む。Read the following page. 当初の予定に固執する。Stick to the initial plan. 最終決定。The ultimate decision. 単純明快な答え。A plain and simple answer. このジーンズはきつすぎる。These jeans are too tight. ゲーテの全集。 The complete works of Gaeta. カメラを固定して構えなさい。 Hold the camera steady. 政党の党首。 The political party leader. 束の間の休息を取る。 Have a temporary rest. かなりの金額。A considerable amount of money. そのグループの主要メンバーたち。Principal members of the group. 特定の目的のために検査する。Examine for a specific purpose. 具体的な例を示す。Give a concrete example. Unit 5 Words 伝説、 Legend 利益、 Profit 目的地、 Destination 運賃、 Fair 期限、 Origin 地区、 District 奴隷、 Slave 財宝、 Treasure 人類、 Mankind 専門用語、 Term 雰囲気、 Atmosphere 移民、 Immigrant 境界線、 Boundary 進化、 Evolution 電気、 Biography 国籍、 Nationality 源、 Source 植民地、 Colony マスメディア、 Media 運命、 Destiny 遺産、 Heritage 気候、 Climate 移動手段、 Transportation 繁栄、 Prosperity 市民、 Citizen 地方、 Province 半島、 Peninsula 舗装道路、 Pavement 先祖、 Ancestor 子孫、 Descendant
船旅、 voyage, 見晴らし、 outlook, 職業、 occupation, 伝統、 tradition, 文明、 civilization, 進歩、 progress, 10年間、 decade, 時代、 era, 学会、 congress, 種族、 tribe, する余裕がある、 afford, を想定する、 assume, に近づく、 approach, の基礎を築く、 found, を分ける、 separate, を翻訳する、 translate, を宣言する、 declare, を壊滅させる、 ruin, 依然としてのままである、 remain, 現れる、 appear, を交換する、 exchange, を組織する、 organize, 優れている、 excel, 減少する、 decrease, を行う、 conduct, を発達させる、 develop, に侵入する、 invade, を延期する、 delay, を禁止する、 ban, をかける、 bet, 終わる、 cease, を適合させる、 adjust, を経験する、 undergo, を征服する、 conquer, を前進させる、 advance, を提出する、 submit, を移す、 transfer, を結合させる、 unite, を自由にする、 release, 加わる、 participate, を上げる、 raise, をたどる、 trace, を取り消す、 cancel, を支配する、 rule, 見えなくなる、 disappear, なんとかする、 manage, を囲む、 surround, を意図する、 intend, を予約する、 reserve, がかかる、 cost, 短時間の、 brief, 今の、 current, 入り組んだ、 involved, 都市の、 urban, 田舎の、 rural, 母国の、 native, 満足して、 content, 流暢な、 fluent, 融通の利く、 flexible, 神聖な、 holy, 空いている、 vacant, 言葉の、 linguistic, 学識のある、 literate, 古代の、 ancient, 計り知れない、 immense, 理想的な、 ideal, 怯えた、 frightened, 早い、 rapid, 独立した、 independent, 退屈な、 boring. Unit 5 Phrases その大邸宅の言い伝えを信じる。Believe the legend of the mansion. より大きな利益を上げるために私たちは何をするべきですか？ What should we do to make more profit? 私の最終目的地は博多です。My final destination is Hakata. 往復運賃はいくらでしょうか？ How much is the round trip fare? その後の語源を調べる。Examine the origin of the word. 学区。A school district. 彼は奴隷のように働かされた。He was made to work like a slave. 彼は私たちに家宝を見せた。He showed us his family treasure. 人類の歴史。The history of mankind. 医学用語で書かれたメモ。A memo written in medical terms. くつろいだ雰囲気の店。A shop with a relaxed atmosphere. 不法入国者。An illegal immigrant. 町の東の境界線。The eastern boundary of the town. 宇宙の進化を研究する。Study the evolution of the universe. 偉人伝を読む。Read the biographies of great people. あなたの国籍はどこですか？ What's your nationality? 代替エネルギー源を見つける。Find an alternative energy source. この国はフランスの植民地だった。This country was a French colony. メディアを通じて知る。Know through the media. 運命を信じますか？ Do you believe in destiny? 私は文化遺産に関する報告書を書いた。
I wrote a report on cultural heritage. 温暖多湿気候。A warm, humid climate. ロンドンへの移動手段を手配する。Arrange transportation to London. 経済的繁栄を達成する。Achieve economic prosperity. 高齢の市民の面倒を見る。Take care of elderly citizens. 田舎での暮らしを楽しむ。Enjoy living in the provinces. 半島の先に。At the tip of a peninsula. 歩道で滑る。Slip on the pavement. 私たちの先祖から受け継いだ土地。The land passed down from our ancestors. 直系の子孫。A direct descendant. 世界一周の船旅。A voyage around the world. 素晴らしい海の見晴らし。A good outlook over the sea. あなたのお父さんの職業は何ですか？ What's your father's occupation? その国の伝統に従う。Follow the tradition of that country. その考えは多くの他の文明においては異質なものだ。The idea is foreign to many other civilizations. 医学が大いに進歩する。Make much progress in medicine. 彼はその本の執筆に10年間かけた。He spent a decade writing the book. 高速通信の時代。The era of rapid communication. 学会に出席する。Attend the Congress. たくさんの未知の部族。A lot of unknown tribes. 私たちには車を買う余裕があった。We could afford to buy a car. 野菜はすべてカロリーが低いと思っていた。I assumed vegetables were all low in calories. イルカがヨットに近づいた。Dolphins approached the yacht. ルールを作る。Found a rule. 公務と個人の利益を分ける。Separate private interests from public affairs. その歌を英語に訳す。Translate the song into English. 非常事態を宣言する。Declare an emergency. 激しい嵐で家が崩壊した。Huge storms ruined the house. 依然として最大の政策課題である。Remain the top policy concern. 空に彗星が現れた。A comet appeared in the sky. 古いタイヤを新しいものと交換する。Exchange an old tire for a new one. プロジェクトチームを組織する。Organize a project team. 彼女はスポーツに秀でている。She excels at sports. 半分に減る。Decrease by half. 調査を実施する。Conduct a survey. 彼は言語能力を発達させている。He's developing his linguistic skills. 国を侵略する。Invade a country. 電車は1時間遅れた。Trains were delayed by an hour. 公の場での喫煙を禁止する。Ban smoking in public places. 馬に金をかける。Bet money on a horse. 雨が止んだ。The rain ceased. 新しい環境に順応する。Adjust oneself to the new environment. 彼はたくさんの困難を経験した。He underwent a lot of hardships. 国を武力で征服する。Conquer a nation by force. ワクチンの開発を進める。Advance the development of a vaccine. 先生にレポートを提出する。Submit the paper to the teacher. 彼は他部署へ配置換えされた。He was transferred to another department. 接着剤で2つの部品を結合させる。Unite the two parts with glue. 鳩をカゴから放つ。Release doves from the cage. 交換留学プログラムに参加する。Participate in the international exchange program. 手を挙げてください。Raise your hand. 古代ギリシャの歴史をたどる。Trace the history of ancient Greece. ホテルの予約を取り消す。Cancel a hotel reservation. 10年間その国を統治した。Ruled the country for a decade. その魚は深みに消えていった。The fish disappeared into the depths. なんとか火事を消し止める。Managed to put out the fire. 木立がその家を取り囲んでいる。
Trees surround the house. この結果は私が意図したものではない。This result is not what I intended. レストランで席を予約する。Reserve a table at the restaurant. ここから病院に行くのにどのくらいお金がかかりますか？ How much does it cost from here to the hospital? 短時間の昼寝をする。Take a brief nap. 私は時事問題に関心がある。I'm interested in current topics. 入り組んだ文章を読む。Read an involved sentence. 都市の人口の増加。Growth of the urban population. 田舎の生活に憧れる。Long for rural life. 英語を母国語として話す人。A native speaker of English. 私は現在の給料に満足している。I'm content with my present salary. 父はフランス語が流暢だ。My father is fluent in French. 柔軟な態度をとる。Take a flexible attitude. 私は祈るために聖地を訪れた。I visited a holy place to pray. 空席を探す。Look for a vacant seat. 語学力のある人。A person with linguistic ability. とても教養のある人々。Highly literate people. エジプトの古代の記録。An ancient record of Egypt. 計り知れない可能性を秘めている。Have immense potential. 彼女は私にとって理想的な先生だ。She is my ideal teacher. 誰でも死を恐れる。Everybody is frightened of death. 科学技術における急速な発展。Rapid developments in technology. イギリスから独立する。Become independent from Britain. 彼は退屈な教師だ。He is a boring teacher.